like junior high. I don't know mofo, if y'all peeps be fucking giving props to my hoe, cause she fly, but I can take the heat, cause I'm the other white meat known as Kid Funky Fry. Yeah, I'm Heli Laneman paneb üles oma joonistuste näitust. Kaarel p*** hoolitseb lavadekoratsioonidest. Taisi Talpsepp kontrollib aula lampide kinnitused igaks juhuks ära. Hiljem pidi ka Anni Olmas tulema oma rahvatantsu rühmaga. Kuula rahvas. Kui kuule rahvas kuldsel algord istus maha sööma, siis vaane muine muurumal läks kandelu kuulema. Ah jaa, õhtuühid on Robert Schmidt ja Kätlin Kekk. Ja kuidas selle kooli TV-ga asja teid? Saame. Aga see asi juba korras. Kaameramees ja reporter pidid varsti tulema. Aga kus Kadilis on? Nad läksid valijatega kohtuma. Meeldib, kuidas ta televiisioris raadio selline. Mulle oli kahe selgest just tema poolt tavaline. Põhimõtteliselt ainult olen siin valoriigis, keda ma talun. See on inimene, keda ma usaldan pimes. Võstunni dvi haruse novosti, Skitki ja Ion. Temal usaldaksin oma lapse hea meelega pikaks ajaks. Kindel oli. Ma ei varja, mida ma mõtlen. See on eestlane suur esitähega. Ta on uue põlvkonna poliitik, kelle nimi on kõikjal. Euroopa radikaalseim demokraatia kaitsja, pärast Silver Meikarit. Euroopa kaunein välispoliitik, Kristiina Ojulandi ja Urmas Paeti järel. Ta on tegija, valige tema, sest temagi tahab lastele banaani osta. Poliitik Igor Gräzin, kes on sinu lemmik nendel valimistel? No ma ei tea, võibolla ma ei seleta, ma pole näitan. Nüüd jäte kõik meelde, mis te seal kuulisite, on ju? Jaa! Nii lapsed, nüüd hakkame kõik koos oravat joonistama. Orave joonistamist alustame me kõik sabast, nii et joonistage kõik saba. Saba! Nii. Järgmine asja.
tööinvestid ära täitma. Minu kadilise tulekud peab kõik korras olema, muidu me saame mölistada. Ega nüüd mõtlen teile inimesed. Nii, ja kuidas meil siis ettevalmistused kulgevad? Ja nad saavad kõik üle kontrollinud. Vist küll, jah. See on mingi 2 senti suurem, kui nagu direktor lubas meile vanna. See ma ei öelnud sulle, mis mõõtudes peab panema või? Ups. Ajaks asi korda. Sul külaliste nimekiri on või? Külalised peaksid kohe varsti saabuma hakkama. Ja kuhu need rahvad otsijad jäävad? Tervist! Tere! Pörter, jah? Tundub nii! Mina olen siis ka kilis selle üldse peakorraja. Jah. Aga mis moodi me siis teeme, kas me siis seal pildistame ja filmime neid, kui külalised tulevad? Ja siin on siis hakkab intervjuudega. Ja siis meie fotograaf teile siis tema siis hakkab juba pildistama. Teile sa mille juba pildista, okei. Aga onneki võimalik, et teeme sinuga ka praegu siin intervju ära. Minuga? Siin praegu? Jah. Noh, põhimõtteliselt on küll vist välja näen. Noh, okei. Lihtsalt me küsime paar küsimust siis sinu aastat, eks ole? Läbi siia poole. Kadis, me teame, et sa tulid just lasteaiast, kus sa kohtusid oma valijatega, mis siis tulevaste valijatega. Räägi, mis sa tinginud selle viimasel ajal väga kõrge sinu noorte fännide kasvu? Vaadake, igal noorel poliitikul on oma edu saadus, aga seda ei ole. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever. Friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to give. Taking is too easy, but that's the way it is. So here's your story from A to Z. You wanna get with me, you gotta listen carefully. We got M in the place. Don't you got G like MC. You liked it on an easy beat. You doesn't come for free. She's a real lady. And as for me, midagi on vist katki. Ma arvan, et see on supakas vist on metsas. Ma arvan, et istmesoojendus on üle kuumenenud. Karburaatorid prussid on käsi all. See on vist auto. Kui bensin sai otsa! Lükkasime! Läheme jalakettu, enam ei ole ju pikma minna. Mis mõttes jala? Me oleme õhtujuhid. Robert, come on! Mis autot käima meie, et me peame lükka? Robert, ma teen 2 lipsu ja see kõik on läbi. Lükkasime auto metsast välja, otse tiiki, täiega triiki, tšik oli vihane. Mehed, jõudu ei ole või? Ütle Jaanus, ütle Albert, ütle Jaanus Albert, destilleerivad.